Abanto baminto nkwane iga mbuya more? Abanyari baye baminto mbuya more? Na inche ndatebe mbuya mono gabana ase okoreta efarisoni eye y'okoigwa omwaka Nyaturago. Omanyete abanyari baria mbanarete korwa engaki ya Nyasae, emechiaso yonsi noyo yakabeire aa. Naigwete omonto oyomo naro ore koa abanto chibesa ng'a mbache iga, tare korenda ng'ina. Omonto naro otagete ng'a faction eteba, ng'aki mokomotebia? Gaba nagenderera gocha iga iga, naende inchuo negesigo eki, mogokora buna chikwaya echi chiaito chire enchara, togocha gochigorera uniform. Inki gekogera omonto oyomo ere otagete gosaria, lakini amagoso torabare gocha gokobekera gekogera nakwamobereka. Igo nakwabereka abanto aba. Igo ngokwana buna eseneta ya Kisii, naende nkwane buna edipiti gavana. Ritang'ani tiga ntebi egesaku buya mono, mwabeka amatangaso, ninche acting deputy gavana, nonye ne chisagwati chiria chikorugwa chimbori, ng'ang'ana inche naria. Egekogera inche ndo egento ki'oboiso, aba MCA, Baria bagokora egasi na gavana, mbuya mono sana. Kora egasi na gavana ebitina bikee. Ba aba MCA banchire gokora egasi na gavana, bachakire komorwania chinchera chionsi. Abanto ntwanche gavana arwanigwe? Tiga tobakanie abasaitani abwo abarogi abwo bakore ki? Batige. Asante sana. Omoiso gavana mbuya mono ase ogokora corruption. Amang'ana y'oboibi bwarenge ecounty Bwaerire. Baria batagete goakanwa embeo, batige. Naki epipe eye iga abanya kabisa, abanto baito banyore egento bakoria. Naende tobasa koba pastor nasaba, monto taiyo ogokogosa naintwe noo tore. Mbuya mono tinyarete kogenderera, lakini abaisia tiga basike gabana.